Thomas and Friends, creando vías hacia grandes destinos. Thomas la locomotora, escrito por el reverendo W. Audrey. Querido Christopher, aquí está tu amigo Thomas la locomotora. Él quería salir de su estación para ver el mundo. Estas historias te dirán cómo lo hizo. Espero que te gusten porque tú me ayudaste a hacerlas. Tu padre que te adora. La isla de Sodor está rodeada por un hermoso mar azul. Tiene verdes campos y playas de arena amarilla. Hay ríos, arroyos y muchos árboles donde cantan las aves. Hay molinos y una mina de carbón. Y muelles donde llegan los visitantes a la isla. La isla también tiene muchas vías de tren. ¿Quién es ese que resopla por la vía? Es Thomas. Hola, Thomas. Hola a todos. Bienvenidos a la isla de Sodor. Thomas y los sonidos de Sodor. Era un día ruidoso en la isla de Sodor. Las locomotoras soplaban y resoplaban, zumbaban y silbaban, y corrían veloces. Thomas estaba en la estación Titmouth. Sir Topham Hatt llegó con Edward. Thomas, tengo un trabajo especial para ti. Un gran compositor vendrá a la isla. Compondrá una canción especial para nuestro gran concierto esta tarde. Tú debes buscar al gran compositor en Knapford. Por favor, dale un recorrido de la isla para que oiga los sonidos de Sodor. Y así podrá componer su canción especial. La caldera de Thomas sirvió. Sí, señor. Gracias, señor. Y Thomas se alejó silbando. Thomas hacía clic y clac sobre las vías. Debo mostrarle al gran compositor los sonidos de Sodor. Pero, ¿cuáles son los sonidos de Sodor? Oigo aves, animales y el mar. Estos deben ser los sonidos de Sodor. Entonces se escuchó un fuerte sonido. Percy y Emily pasaban por ahí. Llevaban una hilera de vagones traviesos. Hola, Percy. Hola, Emily. Hola, Thomas. Hola, Thomas. Percy y Emily hacían mucho ruido. Thomas no oía las aves, ni los animales, ni el mar. Carbones y cenizas. ¿Cómo escuchará el gran compositor los sonidos de Sodor con mis ruidosos amigos silbando y resoplando? Ya sé. Llevaré al gran compositor a lugares donde no hay locomotoras. Así podrá escuchar los sonidos de Sodor. Thomas llegó a la estación de Knapford. El gran compositor lo esperaba. Hola, señor. Soy Thomas. Lo llevaré a los sonidos de Sodor. ¡Maravilloso! Compondré mi melodía durante el recorrido. Primero, Thomas llevó al gran compositor a un hermoso arroyo. Señor, aquí están los sonidos de Sodor. El gran compositor escuchó. El agua en el arroyo fluía y borboteaba. Entonces se oyó un resoplido. Era Gordo, bombeando sus pistones. Una melodía apareció en la mente del gran compositor. Hola, Thomas, amigo mío.
A Thomas no le alegró ver a Gordon. ¿Qué haces aquí, Gordon? Debes estar en las vías principales. Quise tomar el camino panorámico. Pero ahora el gran compositor no escucha los sonidos de Sodor. Thomas se alejó rápidamente. Después, Thomas llevó al gran compositor al bosque susurrante. Señor, aquí están los sonidos de Sodor. El gran compositor escuchó. Las hojas se deslizaban y las aves cantaban. De pronto se escuchó un fuerte sonido metálico. Era Mavis que llevaba plataformas con troncos. Una melodía surgió en la mente del gran compositor. Clitiqui-clac, clitiqui-clac, clitiqui-clitiqui, clitiqui-clac. Hola, Thomas, amigo. A Thomas no le alegró ver a Mavis. ¿Qué haces aquí, Mavis? ¿Por qué no estás en la cantera? La cantera está cerrada el resto del día. Pero ahora el gran compositor no puede oír los sonidos de Sodor. Thomas se alejó resoplando. Debe haber algún lugar a donde pueda llevar al gran compositor donde no haya otras ruidosas locomotoras. Entonces una idea fluyó por la chimenea de Thomas. ¡La cantera! Mavis dijo que estaba cerrada. Estoy seguro de que no habrá otras locomotoras allá. Thomas resopló hasta que llegó a la cantera. James estaba en una vía lateral. Vio a Thomas y se preocupó. En la cantera había silencio. ¡Al fin! Aquí están los sonidos de Sodor, señor. El gran compositor escuchó. Pero aquí no hay ningún sonido. Entonces se escuchó un fuerte silbido. Era James. Una melodía surgió en la mente del gran compositor. Hola, Thomas. A Thomas no le alegró ver a James. ¿Qué haces aquí, James? La cantera está cerrada. Deja de silbar, James. El gran compositor no puede escuchar los sonidos de Sodor. Entonces hubo problemas. Thomas, cuidado. Thomas se detuvo justo a tiempo. ¡No! ¡Mi melodía especial! Thomas se sintió terrible. Lo siento, señor. Por mi culpa perdió su hermosa música. Pero, ¿cómo compuso una canción? Esas ruidosas locomotoras arruinaron los sonidos de Sodor. Pero tus ruidosos amigos suenan maravilloso, Thomas. Entonces, mis ruidosos amigos son los sonidos de Sodor. Desde luego. Pero ahora es algo tarde. El concierto va a comenzar muy pronto y no tenemos una canción. Entonces una idea hirvió en la caldera de Thomas. Tal vez no sea tarde. James, ¿podrías ayudarme? Claro que sí, Thomas. Entonces Thomas corrió al bosque susurrante. Mavis, ¿podrías ayudarme? Será un placer, Thomas. Luego, Thomas llegó a la estación de Knapford. Gordon, ¿podrías ayudarme? Sí, Thomas. Hola, Thomas. ¿Podemos ayudar? Sí, por favor, Emily. Síganme. Thomas y sus amigos llegaron a la plaza principal. Sir Topham Hatt se sorprendió. Thomas, ¿qué es lo que haces aquí con todos tus amigos? Sir Topham, lamento haberlo hecho esperar, pero creo que la espera valdrá la pena. Presentamos los sonidos de Sodor.
Esa fue una melodía muy especial. Gracias. No pude haberlo hecho sin Thomas. Y yo no lo habría hecho sin mis ruidosos amigos.